chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlainai. Manik Saha o koita ase? Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi thansani yapri no songwi. দিবেন? হ্যাঁ। কাকে দিবেন? কাকে ভালা পাই এখন? এখন আমরা ভালা পাই। কোন পার্টি? কোন পার্টি? তিপ্রা মথা ভালা পাই। ঠিক আছে। ঠিক আছে। করেছেন? আজকে আমরা আমাদের কমলপুর বিধানসভা কেন্দ্রে মানিক ভান্ডার গাঁওসভাতে আজকে আমরা door to door campaign করেছি, কারণ আমাদের যে অধিকার, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, সেই অধিকারের দাবিতে আজকে আমরা জনগণের কাছে গিয়েছি, জনগণ সাড়া দিয়েছে, আমাদের দাবি, ন্যায্য দাবি তারা বলেছে এবং আগামী 23 বিধানসভা নির্বাচনে তিপ্রা মথা যাতে সরকার গঠন করা যায়, তার জন্য আজকে আমরা জনগণের কাছে প্রচারে গিয়েছি। আমি কই না, আমার ভিতরে অনেক কানছি দলে, জানেন নি, আমার অনেক মনে দুঃখ হয়েছে, অনেক প্রভাবিত করছে আমার। আচ্ছা, ঠিক আছে। যেমন হচ্ছে ব্যবহার করছে, জানেন নি, আমি আপনার কাছে কই আজকে। ঠিক আছে। আমারে খুব অপমান করছে দলের লেগে, যেমন আমি সকালে রাস্তা দিয়ে গেছি, আমারে তারা যা ইচ্ছে অপমান করছে, জানেন নি, আমি সহ্য করে রয়েছি, কিছু কইছি না আমারে। তারা মানে যেমন ইচ্ছে আমার কইছে, আমার যেমন ইচ্ছে কথাবার্তা আমার কইছে তারা। বিজেপিরা? হ। আমার এই দলের লেগে গেলে বহাবৈধ করে, গালাগাছ করে, জানেন নি? আজকে আমি আপনার কাছে না কয়ে পারি না। ঠিক আছে, ঠিক আছে। আমার বহুত তারা বহাবৈধ করছে, আমার যেমন ইচ্ছে আমার কথাবার্তা কইছে আমারে। আমি বহুত সহ্য করছি ভাই, আমি কেউ কাছে কইছি না, আজকে আপনার কাছে কইতাছি, আমারে যা ইচ্ছা মানে ব্যবহার করছে, জানেন নি, দলের লিগে। যা বকাবৈধ করছে, আমি কিছু কইছি না, আমি কইছি, "বাবা মহাদেব, আমার দিনটা নিয়ে ঘুরাইবো, বাবা মহাদেব।" ঠিক আছে। আমারে যা ইচ্ছা, যা মানে যা ব্যবহার করছে, কইেন না, আমার যা ইচ্ছে ব্যবহার করছে আমারে। আমার দলের লিগে মনে কান্দাইছে, জানেন নি? দলের লিগে আমার যা ইচ্ছে মানে এই বকাবৈধ গালাগাছ করছে আমারে। ঠিক আছে। জানেন নি? ঠিক আছে। খুব বকাবৈধ করছে আমারে। আপনার নাম কি? আমার নাম মঞ্জু দেব। এবার কাকে ভোট দিবেন আপনি? আমি এবার মহারাজে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। আজকে বেকার, ঘরে চাকরি নাই। আজকে বামফ্রন্টও দেখছি, কংগ্রেসও দেখছি, বিজেপি তো আরও মিথ্যাবাদী। আগামী দিনে তিপ্রা মথার সরকার আনেন, তিপ্রা মথার অধিকারের জন্য কথা কয়, কার বিরুদ্ধে কথা কয় না। এর জন্য জনগণের জন্য কাজ করার লেগা কি হিন্দুস্তানি, কি মণিপুর, কি বাঙালি, কি পাহাড়ি, কি দেববর্মা, সকল অংশের মানুষ মিলে একবার মহারাজার সরকার আনেন, যাতে আমার আগামী দিনে আমরা কমলপুরের মধ্যে সকল অংশের মানুষ মিলে শান্তির সমৃদ্ধি বজায় রেখে থাকতে পারি এবং উন্নয়নের কাজটা আমরা করতে পারি। এর লেগে আগামী দিনে আমাদের চিহ্ন হলো আনারস। এই আনারস চিহ্নে আগামী দিনে তিপ্রা মথারে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করেন এবং আমাদের সরকার আনার ক্ষেত্রে আপনারা সাহায্য করেন। এই যে সিম্বল আনারস, হ্যাঁ? আনারস চিহ্ন মধ্যে টিপ দিবাই। টিং। Slogan. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! আমরা তিপ্রা মথা সরকার গড়ছে! গড়ছে, গড়ছে! আমরা তিপ্রা মথা সরকার গড়ছে! গড়ছে, গড়ছে! মা বোনেরা কইতাছে! মা বোনেরা কইতাছে! মা বোনেরা কইতাছে! মা বোনেরা কইতাছে! পাহাড়ি বাঙালি কইতাছে! পাহাড়ি বাঙালি কইতাছে! ছাত্র যুবক কইতাছে! ছাত্র যুবক কইতাছে! কর্মচারী কইতাছে! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ke! Bubagra! Kaisa no rina muchungo, norok nokhaya phano, nokni nokhaya phano, nokni hoito borok hoito kunu kam kajo busy wngkhana, borok besto wngkhana, borok besto jorani bagwi borok nokni nokhai mana. Ang sao koina muchung borokno, borok chini bagwi suri thu, borok bo Khristan hwnkhe bo suri thu, Hindu hwnkhe prarthana khai thu chini bagwi. Bwsang salo Bubagra chwng bahai kwplai khaiwi chini manthai tubani, chini je odhikarni lorai, o lorai chwng bahai khai jojukto wngwi, bahai khai chwng chini manthai chwng Tiprasano mwthang manani, aboni bagwi chwng koinai surina bagwi. Tini bothai bai bothai thangnai? Chwng tini Manik Bhandar hoite chwng Moinabari pono thanai. Manik Bhandar GP hoite Moinabari. To khlai mane tini busu twi khlaijak no. Hambai media rokno, chini Tripura basi rokno phunukna bagwi je chini door to door camp khaimano belai belai hambai. Chwng door to door camp hwnkha khe miya ni simi chengkha, chini je Poschim Lambusora ni simi chengkha, miya sapung door to door camp khaikha, tini bo GP area o chwng tak door to door camp khlai tongo, Manik Bhandar GP area o. Erpore chwng joto din tini je sal hai basak chwng door to door camp no khlai thanai, para para kaui je chini Tipra Mothani kok je baksa nogo tongnai cherai khwnai je chini sak baksa jara tongnai rokno pirna bagwi, kokno pirna bagwi chwng tabuk door to door camp khlai tongo. O door to door camp khaimani bisingtwi bo Baksa baksa onek borok chini swkang support wng tongbaio. Borok phaina muchungo phaimaya, nukjakna muchungo nukjakmaya. Omohai borok bo tongo. Omohai borok tini chwng door to door camp khaiwi onek chwng bongni bwkhani kok kaham hamya chwng jotono khwnakha. Khwnama bisingo borok onek hamjakha, support rikha. Support rima bisingo chini logi o tabuk chwng bai baksa door to door camp khlailai tongo. Election paiyasak mane sabro brum no door to door khlai tongnai hai de? Chwng door to door camp khainai, somoi somoi chini date tongo, chini uthan sobha program ba joining sobha program, abo bo khainai, abo khaina bisingo tini je GP area rogo, je bongni bosongni area o bo chwng tak program khainani chini target khlaijak tongo, ah jaga bo joining sobha khlainai. Teibo chini je chini bubagrani hamjakmungno, bubagrani thansano naharwi, bubagrani je twidulmungno naharwi, sai saijono je riman nugwi borok jotono chwngno hamjagwi, bongni bosongni borok Hindustani, wanjwi bosongni nini Hindustani simiya, Manipuri bosongrok jotono chwng bai tabuk joining khlai tongo. Hwnkhe nongni o je tini door to door camping khaimani bisingtwi o Pachari so bahai nongni Tipra Motha da phaisinai ba tam kisa sa. Chwng asa tongo chini je 45 ni assembly o chwngno chini Tipra Motha no jidinai 100%. Hwnkhe 2023 Bidhan Sabha o sabo kwplai wngno khakhlai? Kwplai chini Tipra Motha no kwplai wngnai, chwng joto jaga no chwng asa khaio, joto jaga no camping bo wng tongo, joto jaga no tabuk joto bosong chini bosong simiya. Bongni bosong bo chwng bai joto support tongo, chwng aboni twi no joto asa tongo, chini i Tipra ha o chwng no Tipra Motha no chwng Tipra o 2023 o chwng sorkar swnamnai. No tini busu jona rok borok bangkhna? Tini 150 200 jona tongo chini oro, teibo se besi tongo. Chwng aswk goni sukmaliya, teibo besi tongo borok chwng tak tini ni door to door camp o. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang, ani bumung hwnkhe Binota Debbarma, Khowai political district ni member. Tipra Motha সরকার। তিপ্রা মথা সরকার। ভাতা পাওয়ার জন্য দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। বাঁচার জন্য দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। আর চাই না দুর্নীতির সরকার। তিপ্রা মথা সরকার। এই বিজেপি হটাও। ওই বিজেপি হটাও। এই দুর্নীতিবাজ বিজেপিকে ত্রিপুরা থেকে দূর হটাও। দূর হটাও, দূর হটাও। এই দুর্নীতিবাজ বিজেপিকে ত্রিপুরা থেকে দূর হটাও। দূর হটাও, দূর হটাও। এই দুর্নীতিবাজ বিজেপি ত্রিপুরা থেকে দূর হটাও। দূর হটাও, দূর হটাও। ভোট দেন বাঁচতে। তিপ্রা মথা সরকারকে। ভোট দেন বাঁচতে। তিপ্রা মথা সরকারকে। তোমার আমার দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। তোমার আমার দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। বুড়া বুড়ির দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। মা বোনের দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। ছাত্র যুবকের দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। শ্রমিক কৃষকের দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। ঘরে ঘরে দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। রাস্তাঘাটে দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। শহরেও দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। টাউনেও দরকার। তিপ্রা মথা সরকার। আইতাছে রে, আইতাছে। তিপ্রা মথা আইতাছে। আইতাছে রে, আইতাছে। তিপ্রা মথা আইতাছে। ওই বিপ্লব দেবেও কইতাছে। তিপ্রা মথা আইতাছে। কইতাছে।